Kumusta po? Aga na. Morning hirit na. Come on everybody, everybody, everybody. Come on everybody. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa manapartikan mo. Good morning, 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 good morning. We're gonna do the twist. Terindog na po, terindog na, terindog, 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 terindog. Aga na, morning hirit na sa DCGB. Aldaw ngunyan mga tugang na Miyerkules. Petsa 19 po kan bulan na Hulyo. Kami po nagapaabot girarinin pangumusta sa lamang miyembro kan bilog na family. The beauty of life does not depend on how happy you are, but how happy others can be because of you. Magayon. God bless always. Sabi ni Sir Ben Senita, marinaga tabi Sir Ben. Good morning. Sabi ni Ma'am Ruby, magkape kuya ki Jim's Coffee habang nakaalat sa imo. Ini si Ma'am Ruby, gari permi nakakasiguro ang babaying ini. Gari permi nakakasiguro mo, maray kay niyo. Pasipason ki ano ini. Pasipason ki tumagikti. Marinaga tayo Rosin. Good morning sa mga beautiful and handsome teachers po dyan sa Gogon Central School. Yan ha. Marinaga po. May mga travel. Ingat-ingat migo. Si Jonas Rosal agang-aga. Salamaton. Good morning Tabi. Salamaton Tabi Sir Henry Asin Joshua sa pag-aksyon kan sa mong problema sa Purok 5 kang grabe sa concreting kan tinampo nagpupuo na pong tapuso na nasabing tinampo graray salamaton po sa imo asin sa programa. Yes Joshua, balikan mo nga to, obserbaran mo nga, i-report mo garay taon-taon ha, i-report mo garay taon-taon. Salamaton Tabi ha. Salamaton tabi sa mga busing ta dyan sa Albay Engineering Office ha? Second District Engineering Office ha? Yes, mayroon na ha? Morning sa mga taga-bungabong kang Kamalig Albay, nagdadangog permi si Mercy Nas from Biol Nieva, Kapos ng Libod Kamalig. Good morning Tabi. Yes, maray na aga po. Good morning daw kay from Dan Elia ng Marirok, Tabaco City. Yan, okay? Uy, totoo po yan. So relative me na yaon sa may lidong along National Road ang arong nadadangog daw nindang rambling sa may mayon lalo na pagkabanggi. Good afternoon. Haraniho na daw Tabi. Ay, kasuhapon ini. Kasuhapon ini. Ano po ang top sa 5 pagkain na kahapon na pampapayat? Ay, nice ko po. Nataram na po ang kasuhapon. Day ko na ano yan, day ko na maulit. Ang sinabi na sa broadcast kaya mo para dapat magparaulit-uliton. Hindi na po pwedeng maulit. Sinabi na. So bata so intern mi day man ngunya na aga kaya day masimbag taban sa imong hapot ha. Basta ang na-mention duman gari makaon ka ki ano nga nito so pampapayat. Batag ang saro batag. Natandaan ko lang batag so natandaan ko eh. Ang saro sa pampaniwang day ka magkaon. Day ka po magkaon ha. Day ka magkaon maniwang ka ha? Good morning daw sa mga Masidanyan Heriters. Belated happy birthday kay Pading Ramir Salinas. Naka-star sa may boundary kan Bitano PNR Orosite. Yan ha. Good morning mga taga PNR Orosite. Dakulong kitang paradangog dyan sa may parte kan PNR sa Orosite ha. May party kan Bitano. Dakulon man kitang paradangog niyan. Good morning. Yes, sir. Ramir Salinas, happy birthday. Sabi ni Jeril na Aranya, padihon mo daw. Ikapadi ang labi. Yes, okay na? Okay na ba tayo? Kumusta na lamang ang mga early risers natin dyan?
mga early risers natin in the morning, digdi po mga tugang sa GB. Ang sa tuyang mga early risers, okay na ba yan? Sige daw, chikunta daw muna so sa tuya tabi na mga participants, ha? Participants na mga netizens, maray na aga po sa indong amin, ha? Kumusta po kita gabos na mga naon po dyan sa ibang partikan Pilipinas na marata naman sa mga oras na ini, oy iguana tulos ki atabo na magmata. Good morning, Elisa Fajardo. Sa mga morning heriters daw, Lydia Bisonia, Marinaga Tabi, Claire Maria Nunez, always po naka-DCGB Live app. Uy, salamaton ha. I-download sa i-download tabi ang DCGB Live app sa indong cellphone. Garima sa na po kamo naka tune in sa DCGB. Jomar Blanco from Legazpi City, Marinaga Tabi, Ching Alaurin. Hali po dyan sa Kuwait. Good morning, Tabi Manay Ching. Kumusta ka mo dyan sa Kuwait, ha? At saka kay Jomar Blanco ng Legazpi, Chapuring Almilia. Karen Joy Sadile, advance happy birthday po kay Jancis Jose. Good morning, Tabi, sa mga friendships natin, ha, sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Nakatutok mga tugang sa mga oras na ini. Alright! Aramong tadawaan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas na sa linya po mga tugang si Alar Mario sa dagdag na bareta in the morning sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Report in the morning. Madingal, good morning, come in. Thank you, Paday. Good morning. My scheduled committee meeting Giraray at Chan on Committee on Power and Energy sa Sanggunian Panlalawigan sa pamayo ni Board Member Vic Siga Jr. Manang din sa subsidy nagagamiton para sa rehabilitation kan power supply ali sa Legazpi, pasiring sama nito kan Aleco. Sinabi ni Board Member Siga na desidido na ang probinsya sa pamamayo ni Gobernador Attorney Rex Lagman na matabangan ang Aleco sa saindang rehabilitation program para magbenepisyo naman lamang ang mga konsumidores anin mas maray na serbisyo. Ang probinsya ngunyan, iguanin saray na 60 million aliyan sa royalty tax na itinawag na Department of Energy. Paliwanag ni Siga, duang klase ang subsidy scheme na pwedeng gamitan kayan na pondo na yan. Subsidy na para sa bill, non-subsidy scheme na pwede ni gamiton kana probinsya sa mga rehabilitation project siring kan planong ini pasiring sa nito. 60 million paman sana ang nasasaray na budget kan probinsya. Kulang pa nga ini ko naisipon dahil 112 o 112 ada kay puhan na pondo hali sa linya kan kuryente sa Legazpi pasisiring sa nito. Pero paramihan trust desidido na ang probinsya na itaw ini sa Aleco para magamit naman lamang at least mga 60% lamang na ma-implement na ang planong ining rehabilitation project going to nito para mapakaray ang serbisyo kan kuryente. Yan pa diyan mga dagdag pang informasyon digdi sa luwas. Alar Mario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa lawas. O sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Text na po mga birthday greetings. Ha? Papasadahan tayo yan mga tugang tod lang. Hindi po sa satuyan na programa. Sandali lang ta. Apudan ta daw ang pag-asa. Aramon ta daw po ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan mga tugang sa pag-asa DOST. Kumusta ang tadaw tabi so Bagyo? Ha? Kumusta ang tadaw so Bagyo na si... di pala Bagyo. Low pressure. Ano? Itong pinagbabantayan na low pressure. Hali po dyan mga tugang sa napalalaog tabi sa Philippine Area of Responsibility. Sa natin nag-ring tabi ang pag-asa.
Dyan sa may dating airport site. Good morning daw. Hello? Hello po, good morning, Tabi BC. Good morning, Tabi Amigo. Mga tugang, nasa linya po ang Pag-asa DOST. Jaime Bordales po, manya na pag-aaga. Sir Jim Marinaga, go ahead po. You are now on the air. Okay po, marhay na agaman sa mga paraan tabay ng DCDB para po sa update sa magiging kamugtakan na sa tuyang panahon. Padagos niya itong pagmumonitor sining panibagong LTA sa laog sang Philippine Area of Responsibility. So kasubagong alas 3 ni na maaga na taranta ang sentra pa ini sa distansyang 710 kilometro sirangan kang hinatuan sa Surigao del Sur. Kini po na sa laog kang Intertropical Convergence on OICCK na padagos man na nakaka-affectan digdi sa Mindanao. So extension sa ining LTA o SUTRAF, iyo po ang madaraki madampog na kalangitan na may mga pag-uran partikularmente po digdi sa probinsya kang Sorsogon asin na Masbate kabilang na dyan ini pong eastern na Visayas. Mantang sa ibang parte dito kang Kapitulan, padagos kitang makaka-eksperyensya mas marahay na panahon pero idwa mang giraray dyan sa itong mga biragda ang pag-uran na daraman kang localized thunderstorm. Sa bilog po iyan na maghapon. So ang sa tuyang kadagatan, magiging maluya man sa nasagod sa moderato, asin wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop na Kapitulan. Hindi nang giraray sa Bicol Region ang sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, mapuon yan 24 hasta 33 grado sentigrado. Asin ining na unambitan kang LPA, so halanggaw po ang chance sa kainin na maging bagyo sa mga masunod na adlaw, kaya abiso po duman sa po yung mga kababayan na padagos po na mag-antabay sa pagpapaluwas ng mga advisory kang Pag-asa manungod po sa LPA na ini. So ang sa tuyang sunrise sa BBC alas 5:27 ng pagkaaga asin na masulnok yan at yan alas 6:15 ng pagkahapon. So yan lang tabi dito ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon halit po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi ay ni Bordales po sa liwat marhay na aga. Hello, amigo. Ano ang chance na so low pressure ma-develop ini na sarong tropical depression o sarong bagyo? Iyo po, halang tawang chance na ma-develop pero base sa tracking niya, Opo. ang nagluluwas po sa tuyang mga analysis, aarugon niya so track ni Dodong. Ay, salamat. Very good. Day matama sa ibang partikan Pilipinas, ano? Kung ayon na nagihan niya. Dito po sa Northern Luzon ang sa iyang track. Base sa mga pagpapaluwasan mo din ngunyan. Pero as habang marami po iniligdi sa Pilipinas, so possible po na mag-enhance man inisang hampagat sa mga masunod na aldaw na iyo po matra pag-uran digdi sa Bicol. Ayun, oo. Nakalaog na sa Parina, no? Tama? Na mahinatuan area na? Opo. Okay, di pa lang kita sa Domingo, kumusta ang panahon ta? Sabado, Domingo? Sa Sabado, Domingo po, medyo okay pa man ang sa tuyang panahon. Ayan, pero ang sentro sa ini na po sa Aramis sa Northern Luzon po. So, ayun. Na po kita makaka-experience sa mga pag-uran dito Opo. sa Bicol. Yes, opo. Salamaton, Migo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and mabalos. Yes, thank you so much, mga tugang. Jaime Bordales. Sa kamugtakan kang panahon. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you. Mga tugang, Pag-asa DOST, oras natin, 5:30 na. Aramon ta na po ang mga headlines kan mga darakulang bareta in the morning sa DCGB. Musta na taben mga headlines sa Lado Nacional. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan, kontrobersyal na Maharlika Investment Fund, pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Andang gobyerno biglalao manadayin ng mga ngutang para punduhan ang darakulang proyekto matapos pirmahan ang MIF Act. Marlica Fund, dagdag na pondo ka sa gobyerno sigung kay House Speaker Romualdez. Senado dahil rekomendar ang pag-invest ka ng MIF sa stock market. Sa ibang barenta, DSWD, piglinaw na dahil pwedeng iprenda o i-withdraw ang 3,000 pesos na laog kan food stamp card. Ayuda na naitao kan DSWD sa mga napiktaran ka mga paguran na dara ka na bagat asin bagyong dodong uminabot na sa 1.5 million pesos. Apelasyon kang Pilipinas na punduhan o kaya pundoon ang investigasyon sa war on drugs kan Administrasyong Duterte ibinasura kan International Criminal Court. Phase out kan traditional na jeep, mangyayari sa naog ng duwa sa gudtulong taon pa. Kung ngunyan, sigun sa LTFRB. Cybercrime, pigadalang kang PNP na sabay na bilang index crime. Mantang LTFRB, matawgirarin in one time 6,000 pesos fuel subsidy kada operator nationwide. CHR, kinundinar ang pangaras kan magagom na pulis sa mga journalist sa Leyte. 8 sa 10 Pinoy, pabor sa pagbuelta kan summer break sa April asin Mayo sigon sa Pulse Asia Survey. Yan dito ang mga nanganot headlines ko dyan na pagkaaga. Ang details po kayan, 6 o'clock, 7 o'clock, medyo newscast kan DCGB. At dyan kan PYC Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC ninyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From News Base with Jenny, ni po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Parigmar, sa mga headlines kan mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Mga baretang maruluwas sa mga periodiko, buda sa mga online sources natin. Eno tindong nadangog, ngunya na aga, digdi po sa estasyon kan DCGB. Alright. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan ta po yan. Mga tugang ngunya na aga, digdi po sa tuya na programa. Aramon tadawaan mga dagdag na report. Hali po dyan sa lugar. Nasa linya mga tugang ang Mega Force Patrol. News team, kasabay po dyan si Ans Galero. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong impormasyon, nakatala ang magresibing ngunya na aldaw nin sarong bagong fire truck ang Legazpi City Central Fire Station. Susog sa impormasyong napag-araman kan DCGB News, papanginotan kan BFP Bicol sa pamayon ni Regional Director Chief Superintendent Ricardo Perdigon ang nasabing aktibidad. Sarong 1,000 galon na Hino fire truck ang itatao sa Legazpi Fire Station asin ini parte kan nationwide na taong programa man sa mga miyembros kan BFP kung saan mga bagong fire truck asin ambulansya na pigtatao para mas maparikas sa indang serbisyo. Kung babalikan ka nakalihis man aldaw, ginibo man sa probinsya nin Sorsogon pag-turn over kan BFP Bicol nin tulong additional na fire trucks para sa mga munisipyo kan Gubat, Castilla asin Huban. Siniguro ni RD Perdigon na sangunya na padagos ang paginguwaninda na mas mapadakol pa ang ekipahes asin na vehikulo na pigagaramit kan sa indang mga fire station digdi sa Kabikolan. Yung tabi VP ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you, Ann, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Ay, sandali lang ha. Pa-shoutout po daw sa kapwa ko ALS learners na pumasak katatapos pa lang na Inter-District Revalida noong July 13. Maraming salamat po sa mga teachers namin na masisipag talaga magturo at mababait pa. Sila si Ma'am Monet Oropesa Bronzal, Ma'am Yan Ostonal at Sir Joneses Orain. We are proud of you. We are proud to say that ALS passers kami. Waiting na lang for our graduation day and we are so excited from honeymoon night ng Barangay Macasitas, Piodoran, Albay. Yes, okay. Sige, magayon.
Ang mga buro bareta, thank you. Good morning tabi sa mga teachers, ha? Alternative Learning Schools. Tama ba ang meaning kang ELS, ha? Alternative Learning Schools, hindi po sa Tuya nagkapalibutan. Sa probinsya Canalbay, asin po sa Bicol Region. Good morning tabi sa Indo, ha? Okay. Mientras tanto, Jimmy, nasalita na sa linya sa Tuyang Chief Reporter. Jim, good morning, Jim. Yes, so salamat BP, maray naga sa mga parantabay. Okay man, digdi sa kuyang area of responsibility. Pasiring kita sa iba na mga istorya. Importante kay Mayor Nando Gonzales Canligaw matapos na asin mag-operate na ang JBDAP o si Pina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital na makukuha sa Tuburan, Ligao City kaysa nakatiwangwang sa nakatindog ang mahiwason asin nalangkaw na ospital. Kulang pa pala so 700 million na inisyal na pundong piglon panahon kay ito ni former Governor Al Francis Bichara na iyan pinatindog kan hospital na inihingo niya nagluluwas na another 512 million ang utangon para totalmente na may patapos ang nasabing hospital. Mamontar na abuton ang bilyones pesos susog sa alkalde kan liga whatever basta ang JBDAP na ini estratehiko para digdi sa ligaw sa iba pa na mga pagtaraning na mga munisipyo, syudad dahilan sa dakol ang pwedeng maserbihan kini in terms sa medical services. Bako na kabus na emerhensya o mga may kamatian kabus bagsak idadalagan dyan sa BRTTH. Pero kung matapos na ang hospital ni maski puro pa paano dakulang bagay sa mga may kamatian asin may ipangangay po attention medical. Dakukunta si Mayor Nando Gonzales Canligaw City. Pero whatever, kung halimbawa man 1 billion o 1.5 billion o whatever, ang importante siguro, Jimmy, matapos yan para magamit ang tama. Kaya kuhan yan di hospital naman ngayon. Sa strategic pati na sa third district yung sa Yagi district. Oo, ako na yung nangyari mo niya na may pasyente, dadalawin niya sa BR, hihilingon. Bayan nga, pagbaba sa ambulansya, diretsyo mo nga sa BR. Diretsyo nga, meron mga pangkuhan lang, panghapit na lang. Na siguro, kung ikuha na kita kay Provincial Hospital, na yan siguro kay Ponte Sinicata, kompleto ng baga. So, mapapagayon ang services digdi sa Provincia Canalbay, ang medical services baga. Si Mayor Nando Gonzales VP, reaksyon mano digdi sa Pigoro Layan na naman na panibagong utangon kan probinsya para maipatapos ang JBDAP. Yan, BP, mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. 20 minutos, mga tugang, bago magabot ang alas 6 in the morning. Hindi po sa GBGB. Happy birthday! Sa mga may birthday, ngayon po na July 19, mga birthday celebrants natin. Happy birthday. Happy birthday. Good morning, Tabi, sa mga masilibrar kan sa indang birthday ngayon na aldaw. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday po kay Elmer Elmer GB. Yan. O Hibi ba ito? GB. Hibi? GB. G-I-B-E. Yan. Hali po sa P. Suak Masikap Class 2023-06 ng NPC Silang Cavite. Yan, ha. Happy birthday, Tabi. Diyan good morning sa Indo. Mabuhay ka mo diyan, ha. Happy birthday. Sabi po ito ni Gled Albord. Yan. Good morning. Betty Apirin, good morning. Jay Villarasa. Kuya, pakibati po kay Dudong Maliksi. And happy birthday ngunyan na aldaw. Kumusta kuman ang gabos na mga taga-Kagiba Kamalig? From J. Villarasa from Antique.
Alfred Bermas, good morning Tabi. Sa Zone 1 Canbitano, maray na aga Tabi sa Indo. Happy birthday Mga nakatutok mo niya na pagkaaga sa Satuya Tabing programa. Good morning, sabi ni Ogilig Bronod, maray na aga Tabi Henry. Pakibati po sa akuyang mama Milagros Donor from Prieto Dia, Sorsogon. Solid listener niyo po. Salamaton. Good morning Tabi sa Indo dyan sa Milagros ay kay Milagros Donor ng Prieto Dia, Sorsogon, ha? Nelson Alios Estrella, palaging nakikinig sa Libod Kamalig. Chris Lubrera, good morning Tabi sa Lubrera and Mosa family. Kay good morning daw sa mga nag-aga-aga sa nasimayon na nagragubnob dai ka mangiturog kitultol pag puminutok maghaditig di sa may parte kang bunga. Yan. Good morning. Good morning. Sabi ni Teresita Pelicano, grabe po sir digdi ang ribok permi kang mayon. Makusugon simula hapon dito sa may Matanag. Yan. Iyo nga nang pigasabi tay. Sa may parte kan Matanag. Good morning. Lily Ramos, Delia Mendoza. Good morning Tabi sa Indugabos na mga nakatutok sabi sa satuyang programa. Lads Bueno, pabati po si Rolando Lorilia ng Sipi Daraga Albay. All right. O sandali tamaya po si Dan Lorense. Good morning Dan. Good morning, Henry M. Tapos sa mga ribu-ribu mo, milyon na parang mo. Okay. Susbahin na aldaw sa tuya ka, boss. Amigo, base announcement ng Rosal family, i-announce ka man ang lubong pala ni Chunonong na engineer Eleuterio Chunonong Senior, sa Lunes, pizza 24. Pagkatapos kang alas 2 na misa sa Albay Cathedral, tapos pagka-misa ang alas 2, dadaraw na po ang nabantay ni Chunonong sa Forest Lake, Legazpi City. Sa Forest Lake? Announcement announcement kan mga Rosal. Sa Forest Lake pala ng Lubong Kwan? Forest Lake bako man sa Pristine? Bako. Forest Lake. May BM Rolly, tapos ni Jonas, amigo. Bako sa Forest Lake. Tinamdes ko na pa kaya siguro ko, kuman na lubong, pagkatapos na misa. Ayun. Tapano ka baga? So, paano baga kaya? So, Kwan, so agum ka niya, on sa Pristine, si Chanena? Siguro ko, O, sa Lina ganito? O, sa agum, ni Chonono? Forest Lake palan, Forest Lake. Siguro ko sa bakit niya kumasa na sila. Iyo, Anong oras pa rin sa Kwan? Anong oras so misa? Alas 12 kami sa Albay Cathedral. Alas 12? Lunes. Alas 12? Alas 2. Alas 2? Oo, okay. Siguro, yan na po nasa bakit naman sa post-cut na Rosal. Iyo. Nagkakasya ako, kakatan ako. Okay. Yun na nga, siguro siya ng Luzon. College po, tapos Tipati Political Family. Mano naman po sa Mayon Operation Apo, Operation 2023, nandiyan po hapon, alas 3 ng hapon, sa Barrio National High School, magkagawa feeding program ang Apo. Then mag-question sila Barrio. Kaya mga amigo, ano yung mga nagugnog kang mayon, volcano, Dibit mga nanong sa balita mo, lalo na kung sali doon, bunga. Ano talaga sitwasyon ng kang mayon, tabi? Daiban, nagkay ko lang kidagdag na mga kwan, mga low frequency quakes. Dai pa? Yun lang yan ang latest. Mas mga nagugnog kang mayon kaysa mga nagugnog kang mga marites. Rather than Olense. Out. Good morning, everyone. Thank you so much, Bye-bye. Dan. Mabuhay ka dyan sa, sa mga informasyon. So, si Chonono pala na Rosal, ilulubong sa Forest Lake, ha? Sugduman sa aviso na nahiling ni Dan Orense sa post mga tugang kan Pamilya Rosal sa Facebook. Si Romero, so dati may tabing pag-iriba, digdi sa DCGB, ilulubong man sa aga. Ilulubong tabi sa agang alas 4 ng hapon, pagkatapos kan alas 3 na misa, dyan po sa St. Raphael Church. Igwa siyang alas 3 na misa sa San Rafael, tapos mga tugang pagkatapos kang alas 3 na misa, dadaron po sa iyang bangkay sa Pristine Memorial Garden.
Diyan tabi sa may partikan Barangay Bugtong. Yan, diyan po ilulubong si Romy, ang bangkay ni Romy Romero, ang samoy at tabing pag-iriba digdi sa DCGB. Yan. Happy good morning kay Sha Ariete, Karen Joy Sadile, good morning daw to my Sisi Christy Luna Santos. Yan ha. Good morning, sabi ni Mir Morada, Kantabon-Tabon, good morning. Jennifer Magallanes, belated happy birthday po. Angel Luminario ng Kotmon, Kamaligalbay. Sarsi Marbida, good morning. Shoni Marciliana, always watching here. Belinda Raitana, good morning tabi sa Raitana. Buda sa Raitana's family, dyan po sa Bungabong, Minalaba, Camarines Sur. Yan, good morning tabi ha. At saka sabi ni Litay Mercabuna, good morning Mr. M. Seneca Rubrigado, good morning. Lada Bueno, Lads Bueno pala, good morning databi kay Rolando Lorilla ng Sipi, Daraga Albay. Yan. B. Galang, good morning. Tabi sa Endo, Alfred Bermas, ako na to ng Bermas. Pa-shoutout po sa mga miyembros kan Bermas family sa Zone 1, Bitano, Legazpi City. Okay? Okay na ba? Naubos na sa mga pwedeng greetings. Ngunyan na pag-aaga. Dili po mga tugang sa satuyang programa. Tabi. Mayroon pa. Digi daw, check ta daw tabi sa satuyang numero. Mga tugang sa Smart. Okay. Ngayon po ang lubong kay Pading Rome, July 19. Ay, ano ngunyan? 19 ngunyan? Ay, Miyerkules ngunyan na di. Ay, ngunyan palan, sorry. Ngunyan palan. Sorry na pagod ako. Miyerkules sa aga. Martes palan ngunya. Miyerkules palan ngunyan. Uy, sorry Salamaton tabi sa nag-text. Tabi. Ngunyan na alas 3. Mananggat palan. Pagod na ako. Martes pasa na ngunyan. Miyerkules na palan. Kaskaso ng oras, adi. Miyerkules na palan ngunyan. Salamat po sa texter ta. Ngunyan tabing alas 3, ang lubong kay Romero palan. Ang misa, yung mananggad kababasa ko palang kan text ni Pading, Pading Ray Romero, so text ni Pading Ray Romero. Ito tama naman po si schedule para sa lubong ni Tugang Romy. Alas 2 pahali sa Barangay Chapel and alas 3 misa sa simbahan. Pristine Memorial Cemetery po ang lubong. Sa Miyerkules po, sa Miyerkules. Ngunya na Miyerkules, ang lubong. Thank you tabi sa nagpaabot kan text tabi ngunyan sa lubong ni Romy Romero, alas 3 po may misa sa simbahan kan San Rafael. Di nga magka-programa dyan ng hapon. Tama, ma-record ako dyan ng hapon, programa na sana, ma-record kita. Tamatin kita kan misa duman sa simbahan ni San Rafael, ha? Unis so pinadara ni ayong mananggad so pinadara sa ko ni Kuya Tony Reyes. July 24 tabi ang interment. July 24 ang interment kay Chononong Rosal sa Forest Lake Memorial Park, Taysan, Legazpi City. May misa pong alas 2 sa Albay Cathedral. Eleuterio Yuson Rosal Jr. Yan. So, kung ito sa bangkay niya, ilulubong tabi sa Forest Lake Memorial Park. Okay? Alas 2 po rin hapon sa Pizza 24. Yan. Salamato na. Tabi. Ngunyan tabi ang lubong. Mga tugang ni ngunyan tabi ang lubong ni Romy Romero para po duman sa mga relatives and friends. Okay? Iyo, okay na? Klaro? Yes, napasala. So sa kuya pala na. Okay na? Alas 3 ng hapon sa tama, yung manangga daw. May text pala si Pading Ray. Okay? Sige po, basahan ta sukuan. Basahan ta giraray si Romy kan sa iyang kanrawit dawit na ginibo ni Pading Ray. Pabalon ta kay Romy. Ilulubong na dyan hapon. Mga tugang ang ilulubong na dyan hapon ang bangkay ni Romy Romero. Dyan po sa Pristine Memorial Gardens. Salamat asin paara Manoy Romy. Rawit dawit na ginibo ni Pading Ray Romero, Kantula-Tula, Legazpi. Diyos maray na aldaw sa satuya gabos. Pasalamatan ang mga balaog hali sa mahal na Diyos. Pigrespeto sa endo, pagalang makaantos, mga namumutan sa butaman padagos.
Ining rawit-dawit na sa kong ginibo, handog ko sa nagadan, tugang kong si Romeo. Inisarong paghihuron, ta sa iyang paborito, gusto niyang madangog, lalo na sa radyo. Dai ko matitios na ipagwalang bahala, o dai ko paunrahan, tugang kong nawara. Habang ako nagsusurat, may tagdo nin luha, dai ko mapigulan, matuaming padaba. Saradit pa kami, kadakol ming inagihan, sakripisyo mga pagtios na dai malingawan. Mangga uwas albay, lugar na dinakulaan, sa sarong baryong maugma, lugar kan magurang. Enot kami sa 7 na mga magturugang, turubay sa igdaan kung mauran pigtagdoan, sadit na barong-barong pero may kaugmahan, tabakong maribok maski ngani pigkukulang. An pasasalamat ko sa tugang kong si Romeo, enot ko tang nawara na ako, kunda siya nin pagriparo. Iyan dahil sa pinya na nabalad na kaon ko, grabing kulog tulak, dismayado ako. Ngunyan nabayaan 10 mga aki, onesto na agom hanggang sa paghali. Nya sa kinaban niya o naghihibi, anong kamunduan, dai mahali-hali. Ikinaugma ko sa imong mga ginibuhan, dakulang orgulyo na maray kang magurang. Padaba kong panganay sa mga magturugang, sa mga pasakit ako ang nakukulugan. Sangunyan dai na akong makakajuwet, sa dahon mong kinumpuso kita mapapangirit. An maraytang pagibahan na wara nindagit, tugang ko salamat, lugod ika mapalangit. Sa mga pangadjion minasana pirmi, ikaroromdomon maraytang mga agi-agi, sain ka man ngunyan sa Diyos mi irarani. Salamat sa gabos, paaram Manoy Romy. I love you, Papa Rom. Salamat po. Sabi ni Pading Ray Romero ng Barangay Tula-Tula. Sige, condolence tabi giraray sa pamilya Romero. Yan po mga tugang sa Barangay Baybay, Legazpi. O sa mga naghahapo tabi, so bangkay ni Romy nakapatinte dyan sa sa chapel, mga tugang kan Barangay Baybay. Yan po dyan. Okay? O dyan na hapon alas 3 tabi may misa sa St. Raphael. Buda pagkatapos kan misa, dadaram po naman sa Pristine, mga tugang ang bangkay ni Romy Romero. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Nasa linya mga tugang si Joshua Ohabino sa dagdag na report. Maraming tanawan mga dagdag na bareta. Hali po dyan sa luwas. Kunyan pong aga. Joshua, good morning. Come in. Oha, good morning. GP, good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pakbareta, sa kudngunyan, dahil naluluma, usong-uso pa ang harabasa ni helmet digdi sa syudad kan Legazpi. Daing bulan GP na dahil kita nakakabasa sa blatter record ng mga personang nawawara ng helmet. Ang leksyon, dahil na talaga makisiguro, talagang dahil na dapat magparawalat-walat min na mas kanong gamit pagyaon digdi sa syudad. Kaso banggi sarong biktima para naghiling nin basketball na palitan nin morosot na panduk an sa iyang paglibang-libang matapos madiscovering wala na ang duwa niyang helmet. Sigun sa biktimang si Certain Emmanuel alas 9 kasubanggi. Pag naghihiling kayang basketball, dapat kapot ang helmet. Oo, mananggad. Buda, nakasangkay sa motor. Nakailing baga ko dyan ki mga magsyurota. Habang nakahiling ki basketball, nakatukaw sa motor sa lalaki, nasa likodan sa babayi. Nagiling ki basketball. Oh, kapot-kapot sa helmet. Dapat tigusulog. Dapat nakasulog takon rabasan ka kambula.
Okay. Sigun BP sa biktimang si Certain Emmanuel alas 9 kasubanggi. Iwinalat nga ang sa iyang color green na Evo full face helmet kantidad 3,500 pesos. Asin LS2 full face color puti asin pula kantidad man ini 2,500 pesos. Oo. Iwinalat ini sa iyang motor na nakaparada sa laog kan bisinidad kan Ibalong Sentrum for Recreation o ICR. Tiwala man ang biktima na nasa loob na kan bisinidad kan nasabi ng establishmento. Alagad bandang alas 10 kan magluwas ini. Goodbye BP suduwang helmet. Kung kaya ang leksyon, maging maingat mga baby boys. Dahil na basta-basta magparawalat-walat saan may maraot na intensyon. Nata Dahil na. na pipiling lugar asin oras. Yung nga nang pigasabi. Pero may pa siguro. Ata na. Diba? Ano na din kang problema sa helmet? Dapat ang helmet full face. Ata na full. Ikapirmi ka may dawang helmet dyan sa motor mo? Sarap man lang. O saro? O pag... Niya paano kung... Sige sara ko. Pag masunod na, saka ko pidara. Si sulog kan nagdarak nagsaray kan saro? Wala man, di ba? Okay. Okay, BP. Mga dagdag na mareta, nakasurat yan sa Police Blatter sa Legazpi Police. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Good morning Tabi kay Ihadong Tam Donghit. Good morning Ihado. Kumusta ka? Oni si Tam, pag ini ka nakamotor kang inot, marayo na lalaki daw ini. Kaya nagustuhan ko man Ihado ko ini. Kaya ugmahon permi si Ihadang Madam Heidi. Nakakuha siya kiagom na honest boda, loyal sa iya. Loyal. Kaya kami ni Pading Jess na Liagas, ugmaon kami permita dala ang problema ang magagom na ini. Mga ihado na mga mana sa mga ninong mana sa mga ninong sa pagiging loyal, mga tugang sagom. 1 minuto bago magabot ang alas 6 nin aga. Paring Jess, Liagas, maray na aga tabi sa imo. Baka nasa Manila si Paring Jess ngunyan. Hello? Yes. Speaking of helmet. Ano? Speaking of helmet, pag hindi mo kantidad, bit-biton mo na. Ata na nga ni. Kung nga ni makantidad, nag-interesan. Ako permi ko kapot-kapot ketong helmet ka na kung nagmumotor. Iyan talaga pag bataan mga mabas arab kuan ano yan ang mahal na helmet. Buda ang ngaranan mo migo sa laog, iyan baga na ang helmet baga may tailaan sa laog. Di ba klas kilueluway ito tapos markahan mo dumang kipentel pen. Pwede ba? Yan. Kung dahil sisinyalan i-engrave duman sa pangaran sa irarom. Yan pag nailing mo, pwede mong mailing ang pangaran, di ba? Pagal. Kung bako, ano ini, basta ka ng sitwasyon, important ang helmet baga. Hindi baga, dapat pirmi talagang pasiguro. Tama ka? Oo. Ngunyan na panahon, puro kitapin tayo. Ata na. Bata ni ba man ng mga lalaki na may helmet? Pag ang kasunod sa agom siya naka-helmet. Kung ba nakasunod? Siya na. Awin na. Pag nadagok nito, Ano? pag nadagok, bagong helmet sa loob. Bimati ka, papasaan sa payo mong helmet. Sige, Migo. Salamat. Okay. Pagdadakop ka, rimati ka. Si Ihadong Tam, gari duda kan ngarakak niya. Nangulok mo naman Ihadong naman na gari. Gari ang naugmahon sana. Good morning. Awin na sa imo. Bueno, mga tugang ang mga bareta, masunod na. Makalipas lang po kay ning nagkapirang mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Initabi si Kapitan G. Samaro Mobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mo man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Attention! Attention! Yes, yes, Mga yes, parantabay, yes. may marhay na bareta. Ano ang marhay na bareta, boy? Ang DZGB, nasa cellphone na! Tama! Nasa cellphone na po. Aloy na. Ang DZGB sa Aloy na pong nasa cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo I-download na po. Mapagsirbihan as in dagdag na konvenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi ka Nasa TV na nga ni. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, as in Apple App Store, as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises
Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon, Sirangan, Virac, Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100k pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:07 po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, kahagadan ni OCNR Head Engineer Lino Benzo Calleja na magkaigwanin sarong pasilidad sa Barangay Bangkerohan para gibuhon na arboretum pigadalan kan Committee on Environment kan LGU Legazpi. Naitaunang tabang kan DSWD sa Bicol kan sa mga mayon evacuees binabot na sa 200 million pesos. Sa lado nasyonal, kontrobersyal na Maharlika Investment Fund pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gobyerno pigalaoman na dai mangungutang para punduhan ang darakulang proyekto matapos pirmahan ng MIF Act. Apelasyon kan Pilipinas na punduhon ang investigasyon sa War on Drugs kan Administrasyong Duterte. Ibinasura na kan International Court o Criminal Court. Sa ibang nasyon, US, mapawagas din mga fighter jets sa Middle East. Pag-ibig, ibinabang interest rate sa pautang sa housing. Sa health news, mga paagi para maiwasan ang eye bags, abangan. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal, pigadala ng unyan kan Committee on Environment kan sangkon ang panlunsod kan Legazpi sa panginginot kan ni Committee Chairman Renato Valladolid ang kahagadaan ni kan Office of the City Environment and Natural Resources Head Engineer Lino Benzo Calleja sa lokal na gobyerno kang Legazpi, partikular na kay Alkalde Carmen Geraldine Rosal na magkaigwanin sarong pasilidad sa Barangay Bangkerohan, Legazpi City para gibuhon na arboretum kung sain apo doon ining Legazpi City Trirarium Park, Home of the Native Trees. Pigalaoman na opisina kan alkalde si Engineer Calleja papaunrahan ang nasabing kahagadan dahilan taan mayor kaining katuyuhan. Iyon mapangatamanan ang kapalibutan para man sa masunod na henerasyon.
Iba pa niya tong Bareta, maabot mga tugang sa 200 million pesos ang nautang o ang umaabot na sa 200 million pesos ang naitaong tabang kan Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Bicol sa mga apektadong pamilya kan pag-aborido kan bulkan sa probinsya kan Albay. Sigon ini kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio kung saan kay bahan digdi ang focus menos 60 million pesos na pondo na itinagama para sa emergency cash transfer kan kada pamilya na pwedeng magamit sa pagpabakal kan ibanindang pang-oral daw na pangangaipo arog kan gatas, diaper, bulong asin iba pa. Padagos man na nagilibot si Laurio sa mga classrooms na pigagamit sa mga evacuation center para mahiling ang kamugtakan kan mga evacuees. Hindi talaga mawawala yung mga inconveniences, mainit sa loob ng evacuation centers, mga dating privacy na ini-enjoy ng ating mga pamilya, pero ginagawa ng lahat ng ating DSWD at iba pang mga sangay ng gobyerno, ating mga partners, yung ating mga non-government organization. Nangapudan si Laurio sa mga nagaplano na magdonar ng mga gulayon, bunay asin iba pang pagkaon na may micronutrients anitao dahilan ta sufficiente ang bagas asin dilata na pigataw kan sa indang ahensya. Inabisuhan niya ang mga nag-evacuar na magsunod sa mga ipinapawagas na abiso o ipinapaluwas na abiso kan mga otoridad para masiguro naan sa indang seguridad dahilan sa mantinidong alert level 3 kan Bulkan Mayon. Pinatanida ni Obispo Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi ang mga nasasakupan na kapadean na dai mag-imbelto sa grupong Renegade Group of Priests o ang Missionary Society of Saint Peter and Paul sa pagkasabi na bako inarikognisado kang Catholic hierarchy. Sigon kay Obispo Bailon ang mga miyembro kay ni bako man active ministry kan simbahan asin dainin permission hali sa legitimate authority na magserbi sa paagi kan Katolikong simbahan. Sinabi niya na ang sisay manapadi na maimbelto sa nasabing grupo automatic na ipapairarom sa suspension sa iyang duty bilang padi asin pagbabawalan ang pagkondusir nin ano man na religious act may kinaraman sa pagiging padi araw kan pagselebrar nin banal na misa asin ang pag-administer nin sakramento. Ang pahayag kan obispo kasunod ka nagbubutang impormasyon na nasabing grupo nagaplano na magkaigwanin acceptance right sa mga individual na interesado na mag-entra sa nasaindang grupo kasabay ang may agum na mga padi. Sa paagi kan ipinaluwas na circular malilikayan ang anuman na confusion kan publiko lalo na ang mga makauron ka nasabing grupo. Presidente Bongbong Marcos project sa Bicol nagupuo ng implementar. Report kay Al Armario. Sarong taon pagka-eleksyon kan 2022 nagpupuon pa sanang magbulos ang mga proyekto kan administrasyong Marcos digdi sa Bicol lalo digdi sa Albay. Sarong kayan ang PBBM Bridge nagigibuon sa Linaw Libon. Nagagad na niya ng endorsement resolution ang munisipyo kan Libon hali sa sanggunian Panlalawigan saro iyan sa mga requisitos kan NEDA para may release na ang budget para sa tulay na planong gibuhon sa Linaw Libon Albay. Apodon ining pang-agraryong tulay para sa bagong bayanihan ng mga magsasaka o PBBM Bridge. Parte sa naini kan mga nakalinyadang proyekto sa Bicol Region, lalo digdi sa Albay sa Administrasyong Marcos, pakalipas ni sarong taon kan siya nagtukaw bilang presidente kan Hulyo 2022. Al Armario, DCGB. Target na maibalik asin Midbidon Giraray ang Bicol bilang fastest growing region sa bilog na nasyon sa pag-abot kan taon 2028. Inansaro sa mga nakapalaman sa piglansan na Regional Development Plan para sa taon 2023 hanggang 2028 kasuhapon kung sa ipinaliwanag ni National Economic and Development Authority Bicol Regional Director Engineer Luis Banwa ng plano maserbing blueprint kang rehiyon para sa pagrealisar na magiging mauswag asin matalubo ang rehiyon sa pag-abot kan 2028. Ang launching kang RDP 2023-2028 na natindiran ni NEDA Regional Director
Group Assistant Secretary Greg Pineda kung saan sa iyang sinabi na dakulang kapasidad sa rehiyon na marealisar ang inclusive growth, pagpapababa kan numero kan mga pobre as in resilient na mga Bicolano. Sinabi ni Pineda na piglao maninda na magiging geothermal energy supplier ang rehiyon, magiging mayor na producer ni Abaca as in pili product, top tourist destination dahil sa gateway inikang Luzon, pasiring sa Visayas as in Mindanao, kundi maging sa ibang nasyon na makapag-contribute din maharay na ekonomiya sa livelihood kan Kabikolan. Matatandaan na kanton 2019 kan Midbidon and Bicol region bilang fastest growing region sa enterong nasyon, alagad nagbagsak ini dahil sa epekto kan COVID-19 pandemic. Katakod kay ini, hinagad ni Regional Director Banwa ang kooperasyon as in suporta kan lambang lokal na gobyerno, mga pribadong sektor as in iba pang stakeholders para marealisar ang nasabing plano na papakinabangan kan mga Bicolano. Bilang kan mga evacuees as in zero casualty mantenido sigon sa APSEMO. Uya po ang report kay Ans Galera. Tinidong nasa 20,216 pa man giraray ang bilang kan mga individual na yaon sa evacuation center sa probinsya kan Albay dahilan sa abnormalidad kan Bulkan Mayon. Sinabi ni Dr. Cedric Daep, pamayo kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, na nasa 40 days lang nagtitinir ang mga evacuee sa manlain-lain na lugar dahilan sa daipaman nin decampment order na ipinagpapaluwas. Maugmaan opisina dahilan sa maski nangani halawig na ang tininir kana mga ini sa evacuation centers na mamantinir man kiraray ang zero casualty. Alagad mo'y nagkapirang nakaka-experience ni Helang. Ehemplo kay ini sigun sa datos kan APSEMO, iyo ang 30 na kaso nin abo asin sipon pati naman sore throat, 21 kaso nin eye itchiness, 14 na nag-egwa nin kalentura asin iba pa. Kung in kaso man na maging kalmado na ang sitwasyon kan Bulkan, sigun sa APSEMO posibleng magpautugman nin decampment order sa mga maabot pang semana. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Nasongkit ni Vitlana Victoria Rojas, grade 10, kan Philippine Science High School System o PSHS Region o Bicol Region Campus ang inot na pwesto sa 2023 na HIPO International English Language Olympiad Regional Qualifiers na ginibo kan Hulyo 6 sagkod Hulyo 7, 2023 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa informasyon ay pinaluwas kan PSHS Bicol, nakasungkit nin bulawan na medalya si Rojas sa prelim at in semi-final round ka nasabing kompetisyon. Siya ang pinagkonsiderar na second highest pointer sa semi-final round kan nakaaging Abril at sinatawanan ticket para sa HIPO Southeast Asia, Mongolia, India asin Far East qualifiers. Dahilan kan trayumpo, masabak si Rojas sa Maritime Southeast Asia bilang representante sa HIPO World Finals. Nagigibuhon sa Rome, Italy sa Septyembre 28 sagkod 30, 2023. Siya po ang saro sa tulong Pilipino nakakuanin spot sa gigibo na finals. Nagpahayag maning kaugmahan ang Philippine Science High School System sa trabaho asin onra na ipinagtaon ni Rojas asin ang sa iyang coach na si John Richard Moreno kan PSHS Bicol Region Campus. Napag-araman na si Rojas asin ang sa iyang pamilya residente kan Legazpi City. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal o plansita, mas pinakusog kan liderato kan PNP sa tercer distrito kan Albay. Uya pang report kay Chief Reporter Jimmy Nasalita. Mas pinakusog kan liderato kan PNP ang mga oplansita urog na mga motorista kung saan bako kaulangan ng pagkagadan kan doang membros kan was PNP na nagsitanin mga nakistandby na kalalakihan sa pagkabanggi alagad may mga armas palan kung saan nagresulta sa pagkagadan kan doang pulis kan mga nakaaging banggi. Sigon kay US Chief of Police Carlo D, an instruction sa Sainda
na mga COP kanalangkaw na kumandansya kan PNP, mas dapat pakusugon ang mga programa o plansita para ma-preempt ang anuman na mga maraot na kaisipan kan mga mararaot na elementos sa palibot urog nga sa pagkabanggi. Ang importante susog sa kasuguan perming pasiguro ang pulis sa kada bis marani sa grupo o mga standby, lalo na sa madiklom tanganing day na mga trupa ang nangyari sa daang membros kan uwas sa PNP. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Iba pa niya itong bareta, nakarehistro po ang FIVOX ng 267 na volcanic earthquakes, 150 na rockfall events at 3 o tulong dome collapse, pyroclastic density current o PDC sa Bulkan Mayon. Sa nakalihis na 24 oras, narehistro man ang 2,212 na tonelada kada aldaw kan sulfur dioxide, very slow effusion ang pagbulos kan lava hali sa crater na may labang 2.8 kilometros sa Miisi asin 2.4 kan asin 600 metros sa Bungagalis, mantang ang lava collapse sa Basudgali nasa 4 na kilometro. Asin nagabisa man ang FIVOX sa publiko ng heavy rainfall pwedeng mag-generate nin channel confined lahars asin bumulos sa pababa base sa current prevailing wind pattern. Sinabi kan FIVOX ng ashfall events mapapaduman sa south o napapaduman sa south side kan Bulkan Mayon, mantang mantini duman na nagaitaas ang alert level 3 an Mayon na nangangahulugan in high level of unrest. Report, hali po dyan sa luwas sang ₱1,000 na polymer banknote aakoon mang giraray maski may tiklop. Uya po ang report. Joshua Bino sa detalye. Paakuon man giraray ang kwartang 1,000 polymer banknote maski pa ini may tiklop. Ini ang paginamdom kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP South Luzon Regional Office asin BSP Legazpi Branch patapos ang ikinundusir na information karapan sa tuhapon digdi sa siyudad kan Legazpi. Sigun sa nasabi ng ahensya, maski pa may tiklop o lukot ang 1,000 polymer, igwa man ginara iniinin kantidad, kung kaya pwedeng ipambayad sa maski anong cash transaction. Bantang ang mga tindahan, magsadit o magdakula, dapat ining akuon. Kung matatandaan, pero ini sa naging kahaditan kan publiko, puon kan magluwas ang nasabing bagong disenyo kang 1,000 pesos na dit pan iba takon matiklop ini halimbawa sa laog kan wallet. Murot day na akuon sa mga tindahan. Kung kaya ini ang peglinaw kan BSP, maski may tiklop, pwedeng ipambayad at dapat akuon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, BCGD. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Pirmado na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gobyerno pigalaoman na dai mangungutang para punduhan ang mga darakulang proyekto matapos pirmahan ang IMF Act. Apelasyon kan Pilipinas na punduhon ang investigasyon sa war on drugs kan Administrasyong Duterte ibinasura kan International Criminal Court. Iyan po siniba pa makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment
will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang pirmado na po ni Presidente Marcos Jr. bilang lay ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund o MIF apesar kan mga patanid gikan sa nagkapirang mga ekonomista as legislador na posibleng mabugtak sa peligro ang ekonomiya kang nasyon. Pinirmahan ni Presidente Marcos ang Republic Act 11954 na sa ginibong halipot na seremonya sa Malacanang kasuhapon. Si Rarom Kanlay mabilog nin sarong Maharlika Investment Corporation ang pamamahalaan kan Board of Directors kan napamamayuhan kan Finance Secretary base sa bersyon na ipinasar kan Kongreso ang board kumpuesto kan Presidente as in Chief Executive Officer kan Land Bank of the Philippines, duwang regular directors as in tulo na independent directors gikan sa pribadong sektor. Sa naging pagtaram ni Marcos, sinabi kainin na ang Maharlika Investment Fund sarong agresibong lakdang pasiring sa economic transformation kang nasyon kasabay kan pag-recover hali sa COVID-19 pandemic. Makakatabang man ini para sa maiwasan na malubog sa utang ang gobyerno tanganing mapunduhan ang proyekto sa infrastruktura. Nagalaom si Presidente Marcos Jr. na magkakaigwanin supisyenteng fondo para sa gastusan na darakulang proyekto kan gobyerno na day kinakaipuan pa ang dagdag na utang kang nasyon. Sa paagi kan Republic Act 11954 o ang lay na makrear nin Maharlika Investment Fund kung saan ang dilihensya digdi gagamiton sa pagsustento sa mga darakulang proyekto kan gobyerno. Kaibahan digdi ang 194 na NEDA Board Approved Flagship Infrastructure Projects. Kasabay kay ni siniguro ni Marcos Jr. na gabos na desisyon para sa pamamahala sa MIF bako sarong political decision o mahaluanin politika. Kaya inot na siyang nagsayuman na isabay siya
asin ang secretary kan Department of Finance sa komposisyon kan MIF board. Imbes kay ni sigon sa presidente, ang makumpesto kan MIF board puro mga competent na individual na may magayon na track record, matibay na financial asin economic managers hali sa pribado asin pampublikong sektor para masigurong mapapamahalaan din marhay ang fundo sigon sa presidente. Ang MIF ay kukonsiderar na sarong dream fund. Madugang pa ang gobyerno, madugangan ang pondo kan gobyerno para sa infrastructure projects na dai madugangan nin buwis asin nag-utang si Rarom kan Maharlika Investment Fund Act. Inan sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez matapos pirmahan ni Marcos ang Maharlika Investment Fund. Dahilan sa bagong ley, sinabi ni Romualdez na mabawasan ang pagkakaipuhanan na kukuahon sa taunan na budget para sa konstruksyon ng mga infrastructure na may tatagama sa iba pang social services. Sigon sa leader kan Kamara de Representantes, limitado sana sa duwang utangon kan gobyerno kaya mas marhay na maghanap nin ibang opsyon. Saro digdi ang MIF na pamamahalaan kan Maharlika Investment Corporation. Kumpiyansa man si Romualdez na ang MIF Act ang magiging saro sa landmark measure na naprobaran kang 19th Congress. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa may koneksyon sa MIF Manggiraray. Dai pigrekomendar ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pagbugtak nin fondo kan Maharlika Investment Fund o MIF sa stock market as iba pang dai siguradong investments. Sinabi ni Zubiri na sangunyan ang saro ng ley ang MIF excited si Presidente Bongbong Marcos Jr. na gumibon in priority list kan mga proyekto para sa MIF. Para sa mga senador, dapat na iwasan kan gobyerno ibugtak ang MIF sa stock market dahil unstable o bako stable sangunyan. Lalo na dahil dapat ikapital ang MIF sa mga palugi na korporasyon asin mga start-up companies na daiman magkakasiguro sa return of investment. Sigon pa sa senador na pinakaligtas na mag-invest ang MIF sa public infrastructure projects na siniguro na balik ang kapital arog control as in blue chip companies. Pagiromdom ni Zubiri na may oversight function ng Kongreso sa MIF para masiguro na tama ang gigibuhon kan mga namamahala kan fondo. Magamit mga tugang ang DSWD nin sarong sistema para sa food stamp program para sa masiguro ang solamenteng mga beneficiaryo sana ang makikinabang digdi. Sigon kay DSWD Assistant Secretary Ramil Lopez na dahil pwedeng maipasa sa iba o isang la ang itatao na ATM Electronic Benefits Transfer Card dahil igwaning kakaibang mode of verification para masiguro na ang recipient sana ang nagagamit. Kaya para maiwasan ang misuse kay ni, sinabi kan DSWD na 3,300 o ang 3,000 na kantidad na laog kan food stamp card na pwedeng ma-withdraw o ma-convert sa cash asin pwede sa nang ipapambakal sa partner merchant kan ahensya. Ginibo kasudma ang ceremonial rollout para sa food stamp program na primerong beneficiaryo ang mataunan in pilot run kan food stamp program ang 50 pamilya sa Tondo na identify man ang pamilyang beneficiaryo sa pagikan targeting system kan DSWD. Mga tugang ibinasura po kan International Court of Justice o ibinasura kan International Criminal Court o ICC Appeals Chamber ang apelasyon kan Pilipinas na punduhon ang investigasyon kaini sa war on drugs ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon sa Appeals Chamber, mayoriya sa saindaan pabor na ibasura ang apelasyon kan nasyon, mantang duwa ang nag-dissent o dai nagpabor sa pagbasura. Nagpalyar man ang Pilipinas na mapatunayan ang mga argumento asin mataunan doon ang punto para makumbinser ang mga mahistrado. Kaibahan sa grounds na piglatag ka nasyon ang pagkakaigwan ng investigasyon asin prosecution sa mga embelto sa extrajudicial killings. Sinabi kan Appeals Chamber na dainin ninda na hiling na ginibo ini kan Pilipinas kung kaya dinismiss ninda ang puntong ini
Dagdag paninda, natataunan nin atensyon kay ang isyo kan jurisdiksyon may kinaraman sa pagkakaigwa nin appeal o papel kang ICC na investigaran ang Pilipinas matapos ining maghali sa Rome Statute. Gustong sabihon, may pagpapadagos na ni ICC Prosecutor Karim Khan ang investigasyon asin sa kadidesisyonan kung nahatulan ang mga opisyal na embelto sa war on drugs. Daipang nangyayari sa ngunyan na pigtatakutan na phase out kan mga traditional jeep sa nasyon. Inan siniguro ni Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB. Alagad mangyayari pa man giraray ini na posibleng ipautob sa laog ng duwa sagod tulong taon ngunyan, puon ngunyan. Sigon kay LTFRB Chairman Chofilo Guadis III, na base sa 40 mga konsultasyon na ginibok ang gobyerno, ang pagkagabsan ng nagrangay kan sektor ng transportasyon, yun phase out kan traditional jeepney. Alagad siniguro man kan opisyal na pwede man giraray na magpasada ang mga jeepney drivers sa saindang mga rota basta roadworthy o ligtas ang pagbiyahe ang sa indang lunadan o makapasar sa basic test kan Land Transportation Office o LTO para man sa mga namuaranin kabuhayan. Oras na magpuon ang PUV Modernization Program, may nakahandang social support program ang gobyerno para matabangan ang mga madi-displaced na mga chopper. Abangan po sa samuyang pagbabalik, US mapawagas po nin mga fighter jets sa Medio Oriente. Pag-ibig, ibinaba ang interest rate sa pautang sa housing. Mga paagi para maiwasan po ang iBags. Makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. Alas 6:35 na. An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Taong 2006, ipinasar kan Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran kan Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan ng edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, ipinag-order po ni US Defense Secretary Lloyd Austin ang deployment kan F-35 as in F-16 fighter jets siring man ang mga USS Thomas Handner Destroyer sa Middle East ang nasabing lakdang bilang kasimbagan sa aktibidad kan Iran sa Strait of Hormuz. Sinabi ni Pentagon Deputy Press Secretary Sabrina Singh na dahil sa nakakaalarmang pangyari sa Strait of Hormuz, ginibo ni Austin ang nasabing direktiba sa US Central Command Areas of Responsibility. Kanakaaging aldaw, binalo kan Iranian Navy ships na dukuton ang merchant vessels sa Strait of Hormuz as in Gulf of Oman. Dai nagtrayumpo na pagbalo ini kan Iran matapos sitahon sina kang US Navy na nakastino sa lugar. Pinakusog kan US ang pagbantay sa Middle East kan Mayo matapos mapagulan ninda ang lakdang kang Iran sa Persian Gulf. Makakahoro ni US President Joe Biden ang high-level emissary na pinadala ni Pope Francis na sa US si Cardinal Matteo Zuppi kung sain sa aldaw ni Miyerkules maduman ini sa White House saro sa mga nakatalaan na tutukaron ninda yung isyu sa gyera sa pagultanan kan Ukraine as in Russia panginot na pighahaditan kan Vatican ang aki ang mga aki as in sibilyan na napiktaran kan sobra sarong taon ng karedibokan sa Ukraine. Business News. Mga tugang, ginibong affordable pakan pag-ibig fund para sa mga miyembro kaini ang housing loan matapos babaan ang interest rates para digdi. Sigon kay Secretary Jose Rizalino Acuzar, pamayokan Department of Human Settlements and Urban Development, asin kan unsing miyembro kan Pag-ibig Fund Board of Trustees, susog ini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na aksyonan ang backlog kan paharong sa nasyon, asin tabangan ang kapwa Pilipino na magkaiguanin mas marhay, asin disenting buhay sa aram kang pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program o 4PH program. Sa bagong rates, mas pinababa sa 6.25% kada taon ang interes sa aram kan 3-year repricing period kan Pag-asa housing loans gikan sa 6.475% efektibo kan Hulyo 1, 2023. Oras 16 bago magalas 7. Aramon tadawang istorya para maiwasan daw tabi ang eye-bags. Mga tugang kay ba po dyan si News Director Mar de la Cruz sa Health News. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Sigon sa mga eksperto, ang pagkakaigwanin eye bag sarong common na problema kapag nagkakaedad na. Di dahil nagluluyan ang muscle sa tissue na nakapalibot sa mata. Abiso ka mga eksperto, nasanganing mawara ang eye bags, gumamit din green tea bag bilang age-old method.
Iguainin ng antioxidant na nakakapag-rejuvenate ng kulit asin nagbabawas ng pagubag asin pamumula. Paliputon sana ang tibag sa refrigerator asin pagkatapos ibabad nin sa ro sa good 15 minutos sa eyelids. Maray man ang cucumber o pipino para sa eye bags asin dahil may cooling effect ini na nakakabawas sa pagubag. Sigun pa sa mga health experts, pwede man na gumamit din eye cream, alagad aramon mo na kung ano ang mga ingrediente na yaon digdi para maiwasan ang dako magayon na epekto. Yan ang health news from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Nasa linya po ang Pag-asa DOST sa kamugtakan kapanahon kay ba si Jaime Bordales. Kasi po marhay na agaman sa mga paraan tabay sa DCED para po sa update sa magiging kamugtakan na sa tuyang panahon. Padagos niya itong pagmonitor tining panibagong LTA sa laog sa Philippine Area of Responsibility. So kasubagong alas 3 ni na maaga na taranta ang sentro sa ini sa distansyang 710 kilometro sirangan kang hinapuan sa Surigao del Sur. Tinipok na sa laog kang Intertropical Convergence o ITCK na padagos man na nakaka-affect ang tigsis sa Mindanao. So extension sa ining LTA o SUTRAF, iyo po ang madaraki madampog na kalangitan na may mga pag-uran partikularmente po digdi sa probinsya kang Sorsogon asin Masbate kabilang na dyan ini pong eastern na Visayas. Mantang sa ibang parte tabi dito kang Kabibolan, padagos kitang makaka-experiensya mas marahay na panahon pero idwa mang giraray dyan sa itong mga biragda ang pag-uran na daraman kang localized thunderstorm sa bilog po iyan na maghapon. So ang sa tuyang kadagatan magiging maluyaman sa nasagkod sa moderato asin wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop na Kabibolan. Hindi mangyari sa Bicol Region ang sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras mapuon yan 24 hasta 33 grado sentigrado. Asin ining na unamlitan kang LPA so halang raw po ang chance sa kainin na maging bagyo sa mga masunod na anhaw kaya abiso po duman sa tuyang mga kababayan na padagos po na mag-antabay sa pagpapaluwas ng mga advisory kang Pag-asa manungod po sa LPA na ini. So ang sa tuyang sunrise sabi alas 5:27 ng pagkaaga asin masulnok yan at yan alas 16 ng pagkahapon. So yan lang tabi ang sa tuyang update para sa kamugtakan sa tuyang panahon alis po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi ay ni Bordales po sa liwat matay na aga. Salamat mga tugang kay Jaime Bordales ng Pag-asa DOST. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta sa panginginot po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mostasa. Siring man po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar.
University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro kan Ginubatan o sa Indang Branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, baby girl. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Nasarong barangay Kagawan. Atab, permi, na makipagduratan. Boy, ano na yan, boy? Ma-eleksyon na lamang dahil ka pa nagupundukan kapilyuhan mo sa buhay. Arabon ta daw mga tugang ang istoryang yan, kaiba po si Joshua Ohabino. Joshua, good morning. Joshua? Oh. Yup. Oha. Oh. Good morning, BP. Yes. Good morning sa mga paraantabay. Yes. Good morning kay Madam Nilfa Lee. Nimfa? Nilfa. Nilfa Lee. Yes. Ay, good mo, alat mo na. May gigreet man pala nga na ako nalingawang ko ini, oh. Bata para dangogong ko ini. Si Madam Menchi. Si Madam Menchi. Kan Divine Word College sa Legazpi. Yes. Madam Menchi Salbatana. Deko na sa buda sa buda si Joshua Mimay ng DWCL OER. Si Madam Menchi, sala man ako. Ay, iba man kaya namin bidang ko kan sa pagduman ko sa Divine. Pagkalaog ko ng gaduman sa gate, sa may gwardya, sabi kan sa girl duman na so naka-tuck-in nun baga, na morena, hi sir! Nyako, hi! Ako po si Menchi. Nganya ko, hello, pwede mag-selfie? Nag-selfie kaming dua. Dukot-dukot pati sa pagka-selfie ming dua. Pag-una kung ano, pagkatapos may ipahiling ko ngaya po kay mama. Listener ka ngaya po, listener ngaya po, si mama ngaya, listener ngaya kang programa mo. Ano ngaya kontrabo ni mama mo? Pulis ngaya po. Delikado pala. Pulis. Salbatana. O di kanya ko, okay na. Dilitado kanya ko, ano na picture mo. Tatang sir. Diliton mo, maulit kita kan selfie, ha? Ulit. Diliton mo, delete. Dinilit. Ulit. Dimidistansya akong mga siguro, mga kabangang metro. Thank you kanya ko, Miss Menchi. Sabi niya, okay po, see you around. Oh! Mapagalong pagkiligo ng gurang. Sabi pati makaligaw ang mga gurang na. Sabi kang gwardiya, maray ka pang sir. Good morning kay Madam Ching. Diyan sa Divine. Ma'am Ching.
Anong pagkasurat man kaini ni isang surat kaini si Joshua nagsurat kaini Madam Ching, basta si Madam Ching. Dahil ko nasabutan sa pagkasurat ni ko. Bata para dangugon tayo si Madam Ching. Alas 3 pa nga siya. Nagdango ko sa programa mo. Madam Ching, RGC. Registered. Dahil ko aramang RGC. Guidance Counselor. Guidance Counselor. Yes. Diba yun ka man? Registered Guidance Counselor. RGC. Yan. Mang Ching. Good morning, tabi dyan sa Divine Word College of Legazpi. Oy, mga taga Divine, ano napalito ni Ma'am Ching? Dahil ko na, Ma'am Ching Garudru, D-R-E-W. Kuli, garo sa lain niya, baka dahil kumaluya kaya magbasa talaga. Basta si Madam Ching, dahil magkibang Madam Ching dyan sa Divine, nasaro tabing Registered Guidance Counselor. Ay, pwede pala si Madam maghangadan tang mga advice, adi? Pwede ba gabi, pe? Di ba? Pwede pala, ano? Abay sa na daw, tay kwanta daw ini, kung may mga text sa kuya na, maday pa, inok na ako sa number ni Madam Ching, sa Divine, nagadong ko doon kay Madam na, ano yan, kay Madam na Jessica Teves. Sige, Joshua. Ang style pa lang sa pagkipag-selfie, haputon mo tulos. Anong work ni papa mo kasi mama mo? Pulis ngaya po. Ay, diliton mo selfie ta. Sige ulit. Good. Maray dyan sa Divine mag-eskwela. Buda, ano yun kikaramang nga si Madam Ching, maray pa nga niya kung Madam mag-apply ako mag-part-time lamang digdi. Ano daw, pwede ako digdi. Pwede niya po. Oy, magayon nun magsaro selfie. Mabuhay ang Divine Word College of Legazpi. Good morning, tabi kay Father Jonathan Litada. Yeah. Okay? Okay. Si Isay daw. Baka Ining sarong iban barangay ako duman, Kagawad. baka iban ako duman sa gate. Nagpara pakiselfie ka nga sa mga estudyante mi. Dahil ka nalagod maka-part-time. Hindi ka maka-part-time. Delikado nga yan eh. Okay, ano na nangyari dyan kay Kagawad? Si Isay daw, ining sarong barangay Kagawad. Diyan dito sa Premier Distrito. Sa tahaw kan kasaributan. Auta na inot, amay ang pakipagduratan. Anyaran kan barangay, may letrang A, Buda S. Okay. As in A. At saka S. Okay. Si Wad, mahilig dabi ping makipagmarites. Ang pagtalikod, iyo man ang namamarites. Nan. Iyan makuha niya. Aw si Wad, tanamamalisyahan. Pining yaon sa sarong appointed barangay official. Na sarong babaeng balo. Alagad ang problema. Sa luwas kan, sa ibang parte kan munisipyo ini. Ako. Ay napangyari sa maabaka. Parehong lugar. Parehong lugar. Nagano siya duman? Ang problema nga ni BP, taini palang siwat, may agom, may ake, pamilyado. Dakol, kaya ba ang palang nachichismis siya sa barangay? Dapat nga ni mga arog, anang mga hero, mga discreet sana. Mga Pino? So mga Pino na daing mali siya. Ako na kung ano, dahil magpapara, dapat so pasimple ang fight. Oo. Di ba? Dakol, ang nakakamali siya sa pagiging close ni Wad sa balong appointed official. Medyo namamalisyahan naman pati kan agom. Sa halos maghapon, si Kagawad, yaon permi sa lugar ni balong opisyal. Sabi kan ko lalapnit, may diit sa naman ngayang kaduratan. Kung minagatol ngaya, mahanap din mga kagaw. Sabi kan ko lalapnit. Barangay election din sa Minapundo. Ata na. Kichismison siya dyan sa barangay. Sabi kan ko lalapnit. Ano da? Kagawad, relax.
focus na lang kita sa trabaho, buda, pamilya. Tama. Tabata, mabarangay eleksyon kagawad. At sige pa Malaysia. Oh. Sabi magasto na sa puto ini. Sabi, Ta gari sigang padarang puto. bago na usap po to, kunya na, monay. Amonay nangon yan. Dapat nga ni bako puto o monay. Burger lamang. Burger na sa bagkutana. Burger lamang ko ta. Pizza, may padarang ki pizza. Oh, pwede. Hindi pa kala nang ki ano yan, ki tsokolate. So to bagang so mahal na tsokolate na matalimon. Anong arang ka ito? Dahil man ta, mapunang magtipon. Sa bagay. Eleksyon na baga. Choknat na sana. Pero maski anong sabihon, bako akseptado kang komunidad, ang gibo ni kagawad. Correct. Maraot, bako en maray na gibo, na kamay agum ka na, nakikipagdoratan ka pa. Ata. Diba? Maray kung soltero, kata medyo natutolerate yan. Pwede baga. Soltero ka, pwede yan, maghanap-hanap ka pang iba na igwa ka na. Pero yun nga, dapat anhiro mo kan, medyo kan man, silikuan man, pino man, ta bigla sa nakan minalagatob ang likod. Di ba? Ang likod mo, puro kinudutan. Anabutan mo, kinudutan, pinudutan. Okay. Good morning sa mga taga Vira Catanduanes daw. Yes, hello. Yes, okay. From Vira Catanduanes. Nag-ano yung amigo to duman sa Virac. Naglakaw-lakaw sa Vira Catanduanes sa amigo ta. O, sige. Joshua Bino. Sira mga ni boy. Sira mga ni. Bueno, mga tugang, good morning tabi sa mga taga, ay nako, oy, alat ko na, kumusta ang taman sa mga taga UST? Ligaspi, sa mga listeners na pala dyan, kasuwapo na ali man ako duman sa UST, Ligaspi, nagkasarabat ko sa mga teachers duman, mga teachers tabi, faculty and non-teaching personnel kang UST. Good morning man tabi sa Indo, ha? Mabuhay ka mo dyan. Good morning kay Father Butch Bumbase. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Kapangaran po kang bilog na tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M nagsasabi, tapos na ang programa. Lakaw. Padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. Mabuhay. Needs no conversation, we're riding together, making love with each other. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis